Alas 5:56 na sa gabi. So, mamati na kita sa Gambahon or ni ka grupong Victory Year mo sang barangay Talusan ng Manga. So, gin-requesting nga kanta, no, ang Inday Tuwad. Palapakan naton, mga kagrupo, mga ka-short. Sound check. Manamiyaw ko anay. Sige. Condolence gali sa di pa Maylo family kay Maninoy Musoy. Okay. Manay birthday pamati kalanda. Happy birthday gali kay Ili Biligas. Ara kami takinat. Salamat kid sa pag ano sa amon . Sige, sige grupong Victory Year mo. Ako kilala isa kagwapa nga dalaga nga pirmi lang gapakuhit sa lalaki. Hindi nagid mapunggan ining kalamsang balatyagon kag adlaw-adlaw na lang lain ang hulidon. Yeah, baby. Sa sadto kabis may mabaskog nga ugayong sa pihak sang balay nakita ko si Inday kag may nagsilinga. Inday tuwan lang taon ta ang imo sama. Yeah, baby. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakaw. Inday bikalan taon ta ang imo hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Inday nga mapisan kag masaligan sang tanan. Wala bisyo kundi panglutgot lamang. Permi mo lang makit-an nagatuwad sa higandalan. Iskan sa tindahan sige panay luhod lapang. Inday tuwad lang taon ta ang imo sama. Ano inang gaputi nga daw lisos ang kakaw. Inday bikalan taon ta ang imo hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Inday tuwan lang taon ta ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakaw. Inday bikalan taon ta ang imo hita. Ano inang gaputi bako kahit nagali. Inday tuwan lang taon ta ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakaw. Inday bikalan taon ta ang imo hita. Ano inang gaputi bako kang nagali. Ano inang gaputi bako kahit nagali. Mayo lang galit ang pagpamati kay Mrs. sa Davao. Mayo lang ang pagbakasyon kay Ate Angie, kay Litlit. Okay. Sa tanan nga mga taga Davao, mayo lang ang pagpamati. Thank you. This is a requested song. Okay, kung na mo soltiro galit sa mong si kagawa si GTS. Okay, Inday Tuwad, no? So nag-enjoy sa pagpamati, no? Medyo sound green, pero depende naman na sa nagpamati, ano? Wala man to siya may na-mention yung daw green katama, no? Okay, depende sa paminsaron sa nagpamati kung bad or good, okay? Mamita by Lon still watching our Facebook Live. Salamat din sa pag-support sa amon yung Facebook Live. Kag siyempre pasalamatan man natin ang Antiki,
printing shop no na mag-sponsor aton nga uniform no si Dr. V or si Bicoy Bata ni Maling sang or Bicoy Donoso sang Antique okay printing shop.